¿Se va a presentar un contrarrecurso? Bueno, cada uno de nosotros tiene su propia estrategia, cada uno tiene su abogado. En nuestro caso sí le iniciamos un juicio por jactancia, creo que es el nombre técnico correcto. ¿Situaciones como la de la audiencia de hoy afectan la imagen del Frente Amplio, la campaña? Son cosas que generan ruido, pero también el sistema judicial y legal es un sistema de garantías para cualquiera que se sienta afectado y que pueda recurrir a él cuando lo entienda correspondiente y necesario. De la misma manera que a nosotros nos llamaron hoy a una instancia de conciliación, nosotros estamos haciendo este juicio de jactancia porque entendemos que se están jactando de algo que no hay nada que afecte, digamos, ¿no?